Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja argwá hóbor loi házir ói giyé, toi foila cúruttún Israilor torfóttun illa midiya ókkolore lattát hámla gorát asé, aijja yó Israilor torfóttun hámla goríyore uggwá Folostinor journalist-ore Israilor torfóttun hámla gorí mari félaiyé. Toi 7 Októbor lóti e foijjonto Israilor hámlar mazé, Israilor ei genocide-or mazé 203 zonor uore lóti illa total midiyar journalist, reporter mara giyé. Sirif Gazar mazé beca beci mara giyé, ar illa Lebanonor mazé Israilor target gorí hámla gorí gorí maijjé dé, illa total hísab goillé illa 203 zonor uore lóti illa social media reporter ókkol, journalist ókkol mara giyé Israilor hámlar duara. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Lebanonor hóbor. Toi Iranor news agency, onora zibá dekóra news agency Iranor, ibár report mutabek Israilor torfóttun aijja yó toi Lebanonor mazé hámla gorónor duara fañs zon lóti manúic mara giyé, zun ekdóm mori giyé goi, cóhid ói giyé goi, ar sair zon lóti manúic beca beci gáil óiye, zun moribar mukómukót giyé, moribar ottú óiye, éilla gáil óiye. Toi Israilor torfóttun onora tiyar age fúinno de táibo, Israil loi Lebanon loi ceasefire gorí, agreement gorí óile, tílla jong bon gorí félaibar hotá hoiyé de asé. Amerikar loi hotá hoi tará bekkún mocuwara gorí agreement goijjíl jong bon goríbar hotá. Toi Israilor torfóttu sirif yián óilde misá hotá ar notonki goijjé dé, natok goijjé dé, kintu Israilor torfóttun illa hoi baade hámla bondó gorí félaibo hoi agreement gorí baade 400 baror uore Israilor torfóttun illa agreement ore báñgi ore, agreement ziyán goijjé yián ore báñgi ore Israilor torfóttu lattát hámla gorí giyé. Toi aijjó foijjonto hámla gorát asé, toi illa 400 motto yá goijjé, illa 400 motto goijjé goijjé aijja Israilor torfóttu hámla gorónor doriya Iranor news agency report mutabek sair zon, fañs zon manúic mara giyé, sair zon manúic beca beci gáil óiye. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, onora e hóbor gán fúni baade onorattún ekkán báfani aibo ar dhoóñr sinta laibo. Onora só, ibá óilde Israil Gaza lla bóli ekkán dhoóñr sintar hóbor. Onora só, report or mazé hoódde Israilor torfóttu lattát mazé deny gorát asé. Ki deny gorédde? Israilor torfóttu lattát mana gorát asé. Ki mana gorédde hoilé, UN or torfóttu ek házar request gorér Israilore. Israilore request gorédde ek házar bar bar. Ehón Gazar mazé manúic ókkol beci halot hóraf, ki goittó de hána golaibolla añáráre ki do, ezazot do, en hoiyóre UN or torfóttu illa lattát request gorí zar. Illa lattát request gorí ziín zar hána golai faribólla bóliyoré, kintu UN ot ziín request asé, ín bar bar Israilor torfóttu mana gorér, ar ziín mani hána golaibolla bóli ezazot mager, ezazot bilkúl noder Israilor torfóttu, ezazot magilé yíanoré deny gorí féla ar mana gorí féla. Toi bilkúl hána goilto noder ehón Ijiptor rastattún. Toi yían mani ekkán jinis buzá zadde Israilottú, Israile honó UN or hotá no mane, fura duniyar hotá no mane, UN or hotá ki manibo? UN tuáñr ín óilde musolman decólla dar, gorib decólla banai diba, tuáñgor decólla dar, powerful decólla no. Buzón báiyain? Toi endilla eriya, toi mani tará ekkán hotá jinis buzá zadde Folostinor manúic hána no hái, faní no hái mori zagói. Toi mani ki nái, tarálla honó bisar nái. Yián buzá giyé. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde báiyain Yomonor babote. E hóbor gán háilla furur hóbor, kintu aññí onoráre hoi no fari. Kiyólla hoilé háilla furur ziín hóbor bar aññí ekká beci lamba óiye, etolla hoi no fari. Toi báiyain, aijja report gán só, Israilor torfóttu ar Amerika ar Briticor torfóttu hámla beca beci goijjé, onora hóbor saiyó de táibo. Kintu hámla goijjé de video fúinno onora saiyó deikkó. Kintu e hámlar mazé 10 zon lóti manúic, 10 zonor uore lóti public manúic mara giyé, hámla beci dhoóñr goijjé, tin dece ekku fáñti goijjé de. Tolla. Toi báiyain, e hámlar mazé bóle báiyain report mutabek 20 gánor uore lóti fighter jet, report or mazé hoódde onora só, 20 gánor uore lóti fighter jet loiyóre tin dec, tinnán dece, mani Amerika, British, Israil, tini dece nal goríyore cúndor gorí 20 gán fighter jet loi, 20 gánottu aró beci fighter jet loi aiyóre, uri uri aiyóre, endilla Yomon ore beca beci air strike goijjé, e air strike gorónor zoriya endilla beca beci public mara giyé. Ar public or fúañti ar ítara hámla goijjé, target gorí gorí Houthi group or ziín endilla dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol asé, ín sai sai. Toi endilla hámla gorónor zoriya Houthi ókkolor ziín dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol asé, underground gáñthi ókkol asé, meçir bútorottú endilla dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkolor loi beca beci luksán óiye, ar public o luksán óiye. Te public 10 zonor uore mara giyé endilla hoiyé de report mutabek lob fa giyé. Yomonor hóbor. Toi báiyain, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde báiyain Lebnanor babote. Te onora Lebnanor babote hoiyum de, onora zibá muúntu dekóra, ibá óilde military commander. Ibá óilde military commander, buijjón né? Toi ehón ibá Lebnanor mazé ehón ibá, mani zibá bút goijjé Lebnanor mazé din din age, e bút ibár mazé ibáyó hissá loiyé, hissá lonor zoriya ibá ehón army chief ottu ehón president boni giyé goi. Te president bonileyó toi ekkán dhoóñr hóbor, beca beci sintar hóbor de bái, ibá Amerika dare Israelore support goré en hoitó sar. Toi hoitó saileyó kintu ekkán jinis muúntu lofa giyé de, endilla de bái onora soó Iranor torfóttu. Toi bái Iranor zibá ambassador asé Lebnanor mazé ibá, toi ibá president boni mottor Iranor ambassador zaiyóre ibár loi dol óiye. Toi dol ói baade ibáre congratulation zanaiyé ar tarif ókkol goijjé ibár. Toi noiya president boinné de yíanolla bóli ibár tarif ókkol goijjé ar ibár loi dol óiye Iranor ambassador. Toi Israelor de Amerika supporter óile kintu Iranor ambassador asé, inar Iranor dol óiye ar zibá Iranor president Pezeshkian asé ehón ibár torfóttun hoiyé añára Lebnan loiré sorkar zibá óuk ze boni bonuk, añára Lebnan loiré fúañti táibolla sai, mani collaboration gorí táibolla sai, ar sódor laine, fottí laine thík thák tákibolla bóli añára furafuri sai, en hoiyóre Iranor president zibá asé, Masud Pezeshkian, ibár torfóttun hoiyé. Toi Iranor ambassador hoiyé de ibá, onora zibá dekó report, toi ibár torfóttun zaiyóre hoddé tarár dol óiye, mani mumkin halotor babote hotá ókkol hoiyé. Toi bái onora muúntu ekkán ziyán report dehá zar, toi report yíanor onora video só. Toi bái report yíanor mazé zibá uggwá manúic gola, gola mani azazi goré de manúic dehá zar, ibá kiyólla goré de manúic bái, toi ibáre Israelor torfóttu kidnap gorí félaiye. Mani Israelor torfóttu ibáre detain goijjíl, ma arrest goijjíl. Toi arrest gorí baade 11 mac baade Israelor jelot accíl. Toi ibáre hondilla zulum goijjé Allah Gofurur Rahime zane. Toi ibáre beca beci zulum goijjé, toi zulum gorí baade ibáre ki goijjé? Kintu eri di félaiye. Toi ibár halot endilla, ibár torfóttu aró beca beci kúci óiye. Toi ibár video onora aró fura só, añí ar no hoiyum, ibár goi só, ibár goi fúno, ar eri ar goi fúno. مصري يا عم. هو بشحمه ولحمه. مع السلامة يابا، كيف حالك؟ سلامات، سلامات، سلامات. أوبا. كيف حالك؟ على السلامة، على السلامة. السلام عليكم. الله يسعدك. أيوة، مين؟ Toi bái, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi bái, fottí bái dilor sáte support gorí zaiba. Toi alhamdulillah, onora dua goijjum, toi onora añálla dua goríba. Toi onora support gorí dile añár moto aró cúndor gorí hoibolla bóli kucíc gorim, aró cúndor gorí hoibolla bóli ekkán himmot milibo.